2000 aja. Lu kira Jalan bro. Oh, iya, gua yang punya sini. Lu bujang lapuk. Bang, mohon maaf bang, kalau sekiranya saya datang beserta rombongan tamu, kagak dinakin dia saudari-saudari, kancingnya apa habis semuanya. Sebelumnya saya ucapin dulu bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, burung dara di atas papan. Biangnya nongkrong makanin tape. Siapa saudari di depan? Rombongan tamu baru pada sampai. Tukang jablong kini kencang. Oh, kegalong di pinggir batu. Oh, ada tamu baru datang. Tolong dong bang, bukain pintu. Kira aku pembantu, lu bukain pintu. Bang, kalau kata orang Jakarta ada abang tentunya ada nori. Dari dulu udah ngikutin tradisi. Gua nggak mau tahu siapa rombongan datang dari mana mau kemana. Lo kampung juragan gua bang kudu permisi. Oh, makan segotong di pasar Jumat, mampir dulu ke Keramat Jati. Saya datang sama rombongan tamu dengan segala hormat. Mohon sekiranya abang terima dengan senang hati. Oh, jadi datangan jauh-jauh dari mana? Jauh-jauh dari mana? Bapak dari Ancol. Oh, dari Ancol baru ada senang hati. Sekiranya begitu. Bang, makan ketupat hari jangan lupa sebut tahunya. Kalau ada jauh-jauh dari Ancol datang kemari, saya pengen tahu ya serta tujuannya. Oh, jadi abang pengen tahu maksud serta tujuannya? Pengen tahu. Bang, ada siang, ada malam, ada bulan, udah pasti tentunya ada pagi hari. Nggak bakalan kita tentang musim datang ini kemari. Bu, jangan cakep, saya mau dicakep. Gimana? Bang, masuk kampung sini nggak sembarang masuk. Ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu buang nih. Palang pintu belum diizinin lu masuk sebelum abang turutin persyaratan nih. Oh, jadi ada syaratnya, Bang. Kudu ada syarat. Bang, dalam kali kudu buangnya udah pasti tentu deras airnya. Kalau emang abang pengen begitu mau coba sebutin apa syaratnya? Bang, ikan betutu mati ditusuk dalam kali kudu buang nih. Kalau abang mau izin masuk sebelum abang turutin persyaratan nih. Oh, jadi syaratnya apa, Bang? Kudu bongkar yang namanya kolam pintu. Oh, jadi pengen bongkar palang pintu, kudu berantem kalau pengen masuk acara Indomaret. Bang, gara-gara bongkar palang pintu, palang bretek. Bang, jarang dihitir. Kalau emang abang pengen begitu sampai mana bakal jadi sini? Bang, gua udah kuping dari Tangerang ke Dikit Mate jadi menantu. Pasang kuping terang-terang deh, juragan. Bang, bintang sawan awan air itu 1001. Berapa banyak abang punya jagoan yang terasa terbang dari bang jagoan yang bangsa deh. Bang, hadapin satu persatu. Mari coba. Bang, tunjukin bang. Tunjukin. Kasih lihat. Oh, jadi lu palang dadanya? Palang kereta gua patah-patahin. Kalau lu mau tahu yang namanya orang, nih cuma satu yang belum ada nama lain. Coba. Mudik. Itu kapan? Oh, palang pintu kembar. Permisi juga. Bang, kayak emang main di empang kan cepat jangan abang matiin. Abang dari tadi ngomong emang kapan cepet abang butir. Mana punya bang? Bang, bulan Maret jangan dihitung, Bang, jangan ngaji di kudu pelan-pelan. Yang malu sama karyawan Indomaret kalau nggak bisa ngaji main pukulan. Lama ngopi bentar bareng sama gocap. Ya, Lu pengen karena masak. Pengen masak. Tadi macan. Masuk. Dari kemarin gue ditabokin. Kemarin gue di warung tabokin. Bukan apa-apa, Gor. Kenapa? Bayar gocap muka lu nih. Jalan-jalan di bawah. Pulangnya beli banyak. Gelagat lu boleh jawab, tapi tahu lu kayak bonge anti ayam. Oh gitu dong. Coba gue bayam beli bayamnya di pasar Jember. Ya. Biar kate gue kayak bonge deh, si Tayam. Kate gue mirip sama Justin Bieber. Lu kalau bilang abang lu mirip Justin Bieber, ibu-ibu pada buang ludah. Kalau datang di waktu johor ambil air wudhu jangan sampai kotor. Di kampung lain lu boleh kotor, di depan gua lu bakalan jontor. Ujuk. Bang, rumah joglo bukan sembarang rumah joglo nggak ada dindingnya. Gue jago bukan sembarang jago, tapi di Indomaret gue nggak ada tandingannya. Bang. Oh jadi lu pengen buktiin, Mak, kayaknya sama demen banget sama berondong. Tawarannya belum 2 juta. Ya iya. Ayo. Kampung Krukut, Kampung Seruni. Ya. Gua tadi takut jadi berani karena di sini lantaran ada calon gua. Lu gua bilang sama dia, anak gua bagus ambil plastik. Bukan. Kulit kayu kayak kerai. Hah? Pasang apaan? Pasang. Lu batasan aja gua kecil. Dasar PA. Kecil. Gua nggak mau tahu kan tambahin. Gimana aja namanya main palang pintu bohong. Kemarin gua takutin mulu. Kemarin bayar cepet aja diutangin gua sama pimpinan. Pasang. Nolokin lu. Mukanya berminyak. Kayak muka gua. Senang banget kalau udah disika. Apaan? Apa sih? Kalau banting pelan-pelan gua. Iya. Sumpah tulang gua ngegertak bunyi. Masih ada bunga. Oh, masih ada apa? Ini yang gua tegas minggir. Oh iya lupa. Kagak ada nantinya gua minggir. Minggir gua bilang. Kagak ada nantinya gua minggir. Ini tulang gua mau masuk. Lu kasih. Kagak bisa masuk. Berantem jadi, main otak jadi. Ya, main otak jadi berantem jadi. Ya lu pengen jadi gimana? Main berantem Bentar, aja Bang. kesian pada udah gemeteran. Ya kalau begitu ntar bunyi pentong bawa pelor 12 kantong. Jauh gua tembak bekas gua. Ini hari Sabar nih. pakai lu geletak anak kadron sama digotong. Bang, kalau gua kalau tajam pakai biasa aja. Ngomong depan gua jadi banyak kejam pulang-pulang bini lo jadi. Ini sekarang. Bini saya jadi janda. Padahal apa? Bini saya maunya dia. Ayo. Ini lagi. Ya, bini kasih gue. Mas Ri tadi. Buat lu bego. Ya. Gua baru kali ini lu main keluarga lu. Terakhir kali gue bilang istri saya baju hitam buat dipakai. Ya. Berantem lu sama saweran. Ayo. Ya. Lawan lah. Terakhir kali saya bilangin beli saya peci hitam buat dipakai di hari lebaran. Saya benci sama yang namanya berantem dengan kita jalin tali persaudaraan. Oh, jadi lu nyari ngajak damai. Dari tadi kan. Damai aja nih. Damai aja. Ya. Buset. Kalau banjir gua pungutin. Paling bisa lu, Bor. Iya. Ayo. Oh, mama lagi mau ke kantor. Oh, Kantor, kantor. Nah. Si Alan ini. Joget tuh Bang. Si Alan. Memang ngincerin Rian. Aja, aja. Akhirnya ada ipar gue, Bo. Gila nih. Ambil waktu kurir lah. Yang merahan ya. Kemarin main di sono kagak ada Di karet kemarin hujan batu. Di Indomaret doang lu hujan duit. Kalau tambahin rezekinya. Lu lihat tuh baru si tadi tuh ngerokok kantong. Pokoknya enggak makanya gatel. Ayo. Bang. Yang gatel lu. Bilangin bego. Gua malam jangan dikasih. Ada saweran. Udah jangan masuk sini, Pak. Keluarin. Hah? Harus diserang badannya. Satu lagi mana, Gum? Oke. Udah habis. Yang pertama boleh. Bo, dibuat lu, Bo. Sialan. Ribu aja. Lu bilang dia boleh kasih. Iya. Jalan dia tuh. Oh, iya. Gue yang punya sini. Lu bujang lapuk. Aku pulang lagi. Lu nggak tahu gue. Mana yang nggak kenal gue, Pak? Oh. Emang siapa? Gue tukang parkir sini. Oh, tukang parkir. Bang, lo tahu kan? Gunung Slamet? Iya tahu. Gue yang nyelamatin itu, Mas. Eh, lu tahu polisi itu? Lu tahu? Itu emak gue yang kelonin. Ya. Ya lu nggak tahu lo mati. Hah? Malu yang bunuh. Untung alang-alang dibakar bilang, lu jangan banyak bilang, bang, gua tendang, bang, tendang, eh, lu lawan, ya lu kayak jepitan BH. Mau dapat tadi tukang ceramah. Ya. Lo pukul Slamet, kakek pantat lo belum gimana? Saya kalah nih. Bang, kalau lu kesian jangan ambil sana tempat ayo sama sendiri. Kalau dia ngelawan siapa yang bayar, bego? Parah lu. Kata Pak Rusli lanjutin. Lanjutin. Iya, keren. Bang, paling enak di sate. Ya. Mati gue cekek lu. Oh begitu. Gua ngomong kagak pede, gua cekek sama. Bang, udah bang, anak yatim, kasihan aja. Besok ulang tahun. Aduh, gimana bang? Rasa-rasa jagoan kemarin semua, Bang. Bang, sebelumnya abang bawa rombongan dari Cuma mana yang sih, Bang? waktu itu ya. Ada bawa rombongan dari Ancol, ada bawa tamu, namanya Pak Rusli. Oh, Pak Rusli itu mah yang butuh gua dari tadi, Bang. Bukan dari tadi lu ngomong. Gak usah capek-capek yang berantem ya. Lalu kan dibayar ya. Nah, yaudah terus bagaimana, Bang? Apa saya sama Pak Rusli sama rombongan boleh masuk? Bang, cukup dah bang, cukup. Tangga bukan sekarang tangan, tangga satu tolong bawain. Bahkan bukan sekarang tangan. Tamu yang kepingan biar karepin. Semoga Indomaret mari makin jaya, makin berkah. Satu sih bang, pantun dari tuan rumah katanya bilang begini bang. Apa itu, Bang? Burung nori, burung gereja. Bulan Maret ke Surabaya. Selamat pagi, selamat bekerja. Indomaret emang jaya. Salam, Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cuk, lu dari juga, Cuk. Dari Cuk. Lu dari gua. Sabar, sabar, sabar. Thank you. Fokus, fokus, fokus. Iya, baik. Untuk acara berikutnya untuk pemotongan pita. Ya, silakan untuk bapak-bapak. Silakan di tempat yang telah disediakan untuk pemotongan pita. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.